أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Syahdan sunat muakkad menuntut akan malam Lailatul Qadar itu di dalam 10 malam yang akhir daripada bulan Ramadan, dengan membanyakkan berbuat ibadat di dalamnya itu. Ha, sunat lé geutanyoe tamita malam Qadar. Ha, nyang mana malam Qadar nyan bak malam 10 nyang akhé bak buleuen Ramadan. Ha, tamita jih nyang keu ngon taibadat, meumupok ibadat lam buleuen nyan, lam malam nyan. Dan membanyakkan meminta doa. Dan membanyakkan mengucap istighfar. Dan membanyakkan zikir Allah Taala. Ya, jadi malam nyan beu le peukheun istighfar, beu le lé tanyoe tameudoa, beu le taucab istighfar. Bermula bersalah-salahan ulama dan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam ketentuan Lailatul Qadar itu. Ha, jadi malam Qadar nyan keuneuk peugah nyan khilaf-khilaf ulama tentang kira pajan rot. Kata Imam Malik radhiyallahu anhu, bermula malam yang terlebih diharap akan Lailatul Qadar itu di dalam sekalian malam 10 yang akhir di dalam bulan Ramadan itu. Ha, meunyoe bak pendapat Imam Malik, malam 10 nyang akhé mandum, 10 nyan. Hana peuleubeh malam ganjil, malam geunap. Ha, 10 malam nyang keuneulheueh nyan taba mandum. Dan tiada terlebih muakkad setengah daripada setengahnya. Ha, hana leubeh-leubeh sebahagian, tinggai hana leubeh sebahagian hana. Taba mandum. Dan pada mazhab Imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu, bahwa yang terlebih muakkad dan yang terlebih diharap menuntut Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-21. Ha, meunyoe bak pendapat Imam Syafi'i, malam yang paling kuat malam Qadar nyan malam 21. Jilid 1. Nyan peue jilid 2? Jilid 1. Jilid 1, bak jilid 1 lom. Bak jilid 1 na jilid 2. Nyan habéh minyeuk panyöt dah minta. Ha, jadi meunyoe bak pendapat Imam Syafi'i, ya, malam Qadar nyan nyang leubeh diharap malam 21. Dan kata Abu Bardah Al-Aslami radhiyallahu anhu, bahwasanya yang terlebih diharap Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-23 daripada bulan Ramadan. Ha, meunyoe Abu Bardah, ha, lé gobnyan bak pendapat gobnyan malam 23 Ramadan. Desember. Cok tiek luwa lah. Nyoe teupok, teupok mantong lagi dah ni. Cok khop yue glah mantong ni. Tamong lam neukhop, neukhop ngon peue? Ngon glah neukhop. Lagi kecil. Lagi kecil. Keuneuk bak ulèe, pih keumong nyan tak deungon ipo. Kreueh neutang. Dan riwayat Sayyidina Bilal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-24 daripada bulan Ramadan itu. Ha, meunyoe bak pendapat Bilal, hai gobnyan geudeungoe Rasulullah cit. Ha, yaitu bak malam 24. Ha, bak malam 24 Ramadan. Dan kata Sayyidina Abu Darda dan Hasan Basri radhiyallahu anhuma, bahwasanya yang terlebih diharap Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-25 daripada bulan Ramadan itu. Ha, meunyoe pendapat Abu Darda, malam 25. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Abbas dan Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhuma, bahwasanya Lailatul Qadar itu malam yang ke-27 daripada bulan Ramadan. Inilah yang muakkad, mazhab Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Ya, meunyoe Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya, Sayyidina Ubay bin Ka'ab, sahabat kak-kak that, ya. Itu malam, bak pendapat awaknyan malam 27. Ya, meunyoe pendapat nyang kuat bak pendapat Ahmad bin Hanbal, nyan keuh malam 27. Dan mengikut akan dia oleh Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, seperti yang tersebut di dalam kitab Aniyah itu. Bermula dalil atas muakkad Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-27 itu, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, bahwa ia berkata, "La yazaluna yaqussuna 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ru'ya, annaha lailatus sabi'ati min asyaratil awakhiri." Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ara ru'yakum qad tawatartu." Qad tawatarat annaha lailatus sabi'atu fil asyril awakhiri, man kana mutaharriyan falyataharraha, falyataharraha lailatas sabi'ati min asyaratil awakhiri. Artinya, senantiasa mereka itu, yakni beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, menceritakan mereka itu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nyan peue menyampai peue? Yaqussu tu mencerita sampai. Ya. Senantiasa mereka itu, yakni beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, menceritakan mereka itu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan menyampai mereka itu bahwasanya Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-27 daripada 10 akhir daripada bulan Ramadan itu. Ha, makna senantiasa tabi-tabi, kaim. Ha, kaim oleh sahabat-sahabat geucerita bak Rasulullah, ha, geupeugah-peugah bak Rasulullah, malam Qadar nyan, ya Rasulullah, ha, malam 27. Ha, jadi para sahabat-sahabat meupeugah-peugah malam Qadar nyan, geupeugah-peugah, peukemineh-mineh Rasulullah sinan. Ha, malam Qadar nyan malam 27, ya Rasulullah. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku lihat akan mimpi kamu itu." Ru'ya meunoe. Ka menyampai mimpi nyan. Alah, dah baca, dah lah tuah. Mimpi. Ha, menceritakan mereka itu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mimpi mereka itu. Ya, jadi geucerita oleh sahabat Rasulullah, sahabat nyoe geumeulumpoe nyang bahwa malam Qadar jatuh bak malam 27. Ya. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aku lihat akan mimpi kamu itu telah kebanyakan, bahwasanya Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-27, di dalam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan itu." Dan aku lihat akan mimpi kamu itu telah kebanyakan, bahwasanya Lailatul Qadar itu di dalam malam yang ke-27, di dalam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Ha. Ha, ka lheueh lôn kalon lé, kheun lé Rasulullah, ha, nyang bahwa kebanyakan malam Qadar nyan, ha, jatuh bak malam nyang ke-27. Jadi kon tabe-tabe cit makna jih. Ha, kebanyakan malam Lailatul Qadar nyan jatuh bak malam 27. Barang siapa adalah ia berkehendak memilih akan Lailatul Qadar itu, maka hendaklah ia memilih akan dia di dalam malam yang ke-7 di dalam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan itu. Toh mantong keuneuk piléh malam Qadar, nyang keuh malam 27 nyan tapiléh. Ha, teuma geupeutanggong lé ulama laén, malam 27, malam nyan malam nyang kheun lé Rasulullah nyan. Ha, teuma meunyoe kon meunan ka taléh peundapat ulama laén tu. Ha, oh, taléh ata ulama nyan. Rasulullah jeulaih-jeulaih peugah meunan. Pakon cit na peundapat meunurot khilaf-khilaf lom. Ka bok tang ulama. Ha, jadi pakon cit meunan? Ha, mungkin bak thon nyan, bak thon geukheun lé Rasulullah meunan. Ha, nyan bak thon nyan malam Qadar malam 27. Atau jih buet pindah-pindah. Thon ukeue teuk, ha, jalan ilam. Ya. Keu tujoh hakikat. Nyoe tujoh hakikat habéh putôh dalam laték tu. Nyoe tujoh hakikat. Ya, makna jih bukon beubina bak kayèe mandum, tawadhu meunurot Allah. Kan nyoe tapeugah meunan, nanti nyoe pajan putôh dalam laték uklam, malam uklam ni. Ha, nyoe cara akai ka meunan lé. Nyoe cara pakon keukuatan Allah. Mungkin jih. Tujoh bak kayèe ka hana teupèh bak laén. Mungkin. Tapi ya, lemah ni buah kan. Kon lagèe geubah-geubah uluwa jameun geubah lemah, lemah ya. Cuma berita-berita ke Abah Kim ni, ramé dah dengar tu, le dah dengar tu. Ma banyak kan kuat. Tidak ureueng ka tu'ék lam uteueng geulhat, geulhat luweue bak kayèe nyan geupiek cuma. Beuji tiga tok banyak tu'ék barang kada. Nya Abah Kim, nya na. Tapi kon tujoh na nyang huköm. Kon tujoh nyang hakikat deh, kon lagèe nyan, nah. Kon lagèe nyan. Ka jih tujoh na kan kaifiat nyan, nyan wallahu alam. Kiban tujoh. Kon tanda-tanda laén na, so, nyang kayak Nah, ini tentang tabeuek bukan. Nah, peunumboh tanda, ya. Tapi bukan iklik até bukan. Nah, ini cakap tu nah. Dan satu riwayat bahwasanya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ia berkata bagi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dengan katanya, "Inni nadhartu fil afradi, falam ara fiha ahra li fis sab'ati." Artinya bahwasanya aku tilik di dalam malam yang kasa, di dalam 10 yang akhir daripada bulan Ramadan itu, maka tiada aku lihat dalamnya terlebih dipilih bagiku akan Lailatul Qadar itu daripada 27 daripada bulan Ramadan itu. Ha, ka lheueh lôn peurati geupeugah lé Abdullah bin Umar. Ha, nyoe Abdullah bin Umar. Ha, Sayyidina, ha, nyoe, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas geupeugah bak Umar bin Khattab. Ha, ka lheueh lôn peurati bak malam-malam 10 nyang akhé nyoe, ha, malam nyang leubeh lôn piléh malam Qadar nyan keuh nyan malam 27. Geupeugah lé Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas nyan ulama lam kalangan sahabat. Ha, dalam sahabat-sahabat nyan ulama, ureueng leubeh nyan. Ya, meunyoe ulama lam kalangan umat, ulama-ulama dum. Nyoe sahabat-sahabat, ulama lam kalangan sahabat, ha, Abdullah bin Umar, ha, Abdullah bin Abbas. Woi, watée itampéng sahabat-sahabat 10, ha. Ha, jadi meunyoe bak peundapat Abdullah bin Abbas, malam Qadar, malam 27 cit. Dan mazhab Sitina Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Lailatul Qadar itu yaitu di dalam yang 29 daripada bulan Ramadan itu. Ya, meunyoe bak mazhab Tuan Aisyah, bak pendapat Tuan Aisyah tadi, malam Lailatul Qadar malam 29. Syahdan bermula kelebihan Lailatul Qadar itu amat banyak. Ha, le that, seperti yang tersebut dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripadanya yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu dengan katanya, "Wa ruwiya an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu idza kana Lailatul Qadri ya'murullahu subhanahu wa ta'ala Jibrila alaihi salatu wasalam, ay yanzila ilal ardi, wa ma'ahu makanu Sidratil Muntaha 70,000 malakin, wa ma'ahum uluwiyatun min nurin, fa idza habatu ilal ardi, ya, arakaza Jibrilun alaihi salatu wasalam liwa'ahu, wal malaikatul uluwiyatuhum fi arba'ati mawatinan inda Ka'bati, wa qabri Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa masjidi Baitil Muqaddisi, wa masjidi Turin Sina. Ha, artinya, dan diriwayatkan oleh setengah ulama daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya apabila ada malam Lailatul Qadar itu, maka menyuruh Subhanahu wa Ta'ala akan Jibril alaihi salatu wasalam turun ke bumi, dan sertanya malaikat yang diam pada Sidratul Muntaha, 70.000 malaikat. Ya, apabila malam Qadar. Ya, geupeurintah lé Allah bukon bak malaikat Jibril beserta bukon geupeurintah lom bak malaikat Sidratul Muntaha tadi untuk tron keunoe bumoe nyoe 70.000 droe malaikat. Dan serta mereka itu beberapa panji daripada nur, panji nyan bendera. Maka apabila turun mereka itu ke bumi, maka mendirikan oleh mereka itu akan panji-panjinya, ha, dan malaikat akan segala panji-panji mereka itu di dalam empat tempat. Ha, geuglong panji-panji, geuglong bendera peuet boh tempat. Ha, pada Ka'batullah nyang phon that bak Ka'bah, dan pada kubur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang keudua, dan pada Masjid Baitul Maqdis, ya, Palestina, dan pada Masjid Turin Sina, Tur Sina. Ha, Tur Sina pada Mesir, ya? Ha, Bukit Tur Sina. Tentang geumeukalam Nabiullah Musa ngon Allah. Ya, jadi bak Ka'bah, bak kubu Nabi, bak Masjid Baitul Maqdis, bak Masjid Tur Sina tadi. Summa yaqulu Jibrilu alaihi salatu wassalam, "Tafarraqu, fala yabqa darun wala hujratun, wala baitun, wala safinatun fiha mu'minun aw mu'minatun illa dakhalatil malaikatu fiha, illa baitan fihi kalbun aw khinzirun aw khamrun aw junubun min haramin aw suratun. Fayasabbihuna wa yuqaddisuna wa yuhalliluna wa yastaghfiruna li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kemudian maka berkata Jibril alaihi salam bagi segala malaikat yang sertanya itu, malaikat Sidratul Muntaha bunoe, "Pergilah kamu bercerai-cerai." Beudôh gata hai malaikat Sidratul Muntaha, bukon meuhambo lé gata. Maka bercerai-cerailah mereka itu, maka tiada tinggal kampung dan khulwah, tempat-tempat yang sunyi-sunyi, dan rumah rumoh-rumoh, dan bahtera kapai, di dalamnya orang yang mukmin laki-laki ataupun mukmin perempuan. Rumoh-rumoh nyang na ureuëng mukmin, kapai-kapai nyang na ureuëng mukmin, moto-moto nyang na ureuëng mukmin dalam, melainkan masuk ke dalamnya itu oleh malaikat-malaikat itu. Ha, malaikat nyan tamong di teumpat-teumpat nyan. Melainkan rumah yang ada dalamnya itu anjing. Ya, ureuëng peulara até. Ya, nyan rumoh nyan hana geuék. Cuma lagée até tanyoe tok tapeulara yub moh. Ha, nyan mungkin kon lam rumoh. Ha, nyoe rumoh ureuëng peulara até. Hana cok dalam até rumoh aju bebas até. Até tajan dan lam katu dua. Ureuëng Islam, di Medan kan. Nak Aceh, ya Aceh nyoe ka meunan cit ka, bak tah, bak tah cit. Cit ka até. Teumpat até. Nyoe mi hom kilé. Memang dak mi pih nyoe bulée mi hantai seumayang cit nyoe. Keudi na bulée mi ba, ka, najih. Bulée mi, ya. Ha, ha. Ha, bulée mi binatang nyang hanjeuet tapajoh, nyoe luroh udeb-udeb. Ha, najih, ya. Ha, meunyoe bulée-bulée manok nyan, hana najih, bulée dicém jih. Luroh watée jih udeb, nyan hana najih. Meunyoe luroh watée maté, najih. Ha, meunyoe bulée mi, ya. Ha, nyan aneuk lôn saboh ta adik lôn. Nyan itingkue mi hôi jek, bulée mi that jai balek. Apa jih? An tatah ngadoh jih bulée nyan. Teutap mantong tinggai. Ha. Ha, jadi bukon rumoh-rumoh ureuëng nyang peulara até, nyan hana geutamong malaikat. Ha, ataupun babi. Ha, rumoh-rumoh bukon nyang na bui. Ataupun arak. Ha, rumoh-rumoh ureuëng timpan-timpan arak nyan. Ataupun junub daripada haram. Ha, rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng nyang meujunub secara haram, kon secara halal. Ha. Ataupun rupa binatang. Rumoh nyan na patong-patong. Ha, rumoh-rumoh na patong-patong. Ha, nyan rumoh nyan hana tamong malaikat. Ha, ma patong tu, hai patong na tu, kana patong aneuk miet nyoe tu. Ha, patong aneuk miet keu aneuk inong. Ha, nyan hanya cit ti nyoe patah payah keubah lé. Tamong cit na. Surah. Kok meunyoe meuti kulét harimau, kok na rumoh-rumoh ureuëng na harimau mah. Kon patong mah, cit kulét harimau mah, geutak gapeuh dalam geupeudong. Nyan nibak jeuet lah. Nyan apa? Jeuet lah, ya. Nyan kon patong. Nyan kon patong nyan, patong binatang. Patong binatang. Ha, lagée contoh harimau nyan, boneka ya bentuk harimau. Nyoe teuka na, oh, cit bak rupa. Leubeh meurupa nyan lom. Hanjeuet cit dia. Maka tiada masuk malaikat itu ke dalamnya itu. Maka mengucap segala malaikat itu di dalam tempat yang dimasuk oleh malaikat itu akan tasbih dan taqdis dan tahlil. Ya, jadi malaikat nyan geutamong teumpat-teumpat nyang geutamong, geukheun subhanallah, subhanallah, taqdis, subuhun qudus, tahlil, ma'tib, la ilaha illallah, ya. Dan memohonkan mereka itu akan ampun kepada Allah Taala bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan malam Qadar nyan. Hatta idza kana waqtul fajri yas'uduna ila samai fastaqbiluhum sakana sama'id dunya. Wa yaquluna lahum, "Min aina aqbiltum?" Fa yaquluna, "Kunna fid dunya." Lianna lailatal qadri li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqala sakanu sama'i dunya, "Ma fa'ala bi hawaiji ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam?" Fa yaqulu Jibrilu alaihi salam, "Innahu ghufira li salihihim, wa syufi'ahum fi talihihim." Faturfa'u malaikatu sama'i dunya aswatahum. Fatarfa'u malaikatu sama'i dunya aswatahum, aswatihim, bitasbihi wa taqdisi wa sana'i ala rabbil alamina, syukran lima a'tallahu ta'ala hadhil ummata min ma'rifatin wa ridwan. Artinya, hingga apabila ada waktu fajar. maka naik segala malaikat itu ke langit. Ha, nyan mantong malam beungoh malaikat malam Qadar itinoe bumoe. Watée barô ék geuék u langét keudeh, ha, nyan watée ka tuboh. Ha, watée ka fajar. Maka mendapati akan mereka itu oleh segala malaikat yang diam di dalam dunia itu. Ha, maka naik segala malaikat itu ke langit. Ha, maka mendapati akan mereka itu oleh segala malaikat yang mendiami langit itu. Ha, yang mendiami langit dunia itu. Watée geuék malaikat nyang tông bumoe keudeh u langét keudeh, ha, mumpok ngon malaikat nyang na bak lapéh langét phôn. Ha, dan berkata mereka itu bagi segala malaikat yang naik itu, "Dari mana kamu datang? Pane ban ma pakat that nyoe?" Ha, maka berkata mereka itu, "Adalah kami datang di dalam dunia." Kamoe ban meuwoe donya. Maka bahwa malam ini malam Lailatul Qadar yang tertentu bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, malam nyoe malam Qadar, khusus malam nyoe keu umat Muhammad. Maka berkata segala malaikat yang diam di langit dunia itu, "Apa yang diperbuat oleh Allah Taala dengan segala hajat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Ha, peue nan teuma bukon geupeugét lé Allah keu hajat umat Muhammad? Maka berkata Jibril alaihissalam bahwasanya Allah Taala mengampuni bagi orang yang saleh mereka itu. Allah Taala geupeuamphon desya-desya ureuëng-ureuëng nyang saleh daripada umat Muhammad dan memberi syafaat ia akan mereka yang di dalam orang yang dosa daripada mereka itu. Ureuëng-ureuëng nyang desya nyan geubri syafaat. Ha, makna jih geupeuamphon desya. Ureuëng-ureuëng saleh nyan. Ha, ureuëng saleh nyan geupeuamphon desya. Ha, ureuëng-ureuëng nyang meudesya-desya nyan geubri syafaat, geupeuamphon. Ha, makna syafaat nyan geubantu. Dan memberi syafaat ia akan mereka itu. Ha, memberi syafaat ia akan mereka itu di dalam orang yang dosa daripada mereka itu, dan memberi syafaat ia akan mereka itu, ureuëng desya-desya. Maka mengangkatkan segala malaikat yang di dalam langit dunia itu akan suara mereka itu dengan mengucap tasbih dan taqdis dan memuji mereka itu akan Tuhan Rabbil Alamin. Ha, subhanallah, subhanallah, subuhun qudus. Ha, jadi, peukheun geuucap tasbih, ha, geupujoe Allah keudeh. Ha, karena syukur mereka itu bagi orang yang memberi Allah Taala. Ha, bagi barang yang memberi Allah Taala akan segala umat ini daripada maghfirah dan ridwan, yakni daripada ampun dan keridaan. Ha, jadi malaikat teunang geupeugah ngon teubab geupeuamphon desya geutanyoe umat Muhammad, umat Rasulullah. Hana iri. Nyoe tanyoe ko hai manusia. Ha, bèk peuamphon lé. Kan lagèe até ureueng dalam rumoh ataupun dalam perkarangan rumoh. Hai nyoe tinoe peugah lam rumoh. Lam rumoh. Nyoe dalam luwa. Nyoe luwa deh, hana peue. Peue-peue cit. Tapi bukon hana tapi payah ikat até luwa tadi. Nyoe tinoe peugah bukon rumoh-rumoh nyang na dalam nyan anjing. Berarti até nyan dalam rumoh, bukan dalam pekarangan rumoh. Ha, bukan dalam pekarangan. Nyan na jih, bak jih. Kadang kon até nyan, ya, keunan, bak rumoh nyan. Ngi tamong rumoh meunan cit, laju jeuet peue ngi tamong. Bak pekarangan? Ha, pekarangan kon rumoh deh. Berarti malaikat ka tamong di rumoh. Tamong. Ha, keucuali bit. Bit nyan keu rumoh kon keu halaman. Ha, baitun rumoh, rumoh-rumoh nyang dalam rumoh nyan na até. Peukarangan, ha, nyan kon bit, nyan kon baitun. Baitun fihi kalbun. Rumoh-rumoh nyang dalam rumoh nyan ada anjing. Ti nyoe yum moh. Adapun sampéng rumoh, ileuen rumoh, likot rumoh nyan geutamong ni. Sebab nyan baitun fihi. Hah? Hana, hana peue. Nyang bèk rumoh, hai geuwak peulatèe rumoh ié. Geupeuék rumoh aju. Hana, ya. Nyoe daerah Medan cit umum ju. Hana beda ureueng Islam ngon ureueng kon Islam. Beuna? Ngon peucok bui. Peucok bui lam uteuen. Itamong rumoh, ya, pajoh bu rumoh, biasa, ya. Oh, ya. Bui itamong rumoh. Ha? Dua. Teuma kisah jameun lagèe teuma aneuk Nabi Nuh meukawen ngon teuma nyang awak ulèe bu dan watèe inoe. Meukawen ngon watèe? Ah, kon watèe geupeurupa keu ureueng. Nyan kon na kisah nyang peugèt bu dah. Ah, aneuk, kon na Nabi Nuh. Ha, aneuk geuteurupa, geulakèe dara barô. Ha, lheueh nyan watèe geupeugèt keu dara barô. Nyoe lah. Jeuet teuma pernah. Mungkin jeuet siat Nabi Hawa ya. Syariat Nabi Hawa nyan, siat Nabi nyan jeuet. Syariat Nabi Hawa bukon jeuet meukawen bukon ngon ureueng kafé ju. Hawa. Hawa. Ha, kak ngon adék jeuet, jeuet peutaho-taho, meusti bukon meukawen, tanyoe tameukawen ngon kak ngon adék taho-taho. Jeuet. Tiga cok dua boh. Tiga cok, bèk cok gob. Bèk cok. Ha, tapi syariat Nabi tanyoe kan jeuet lé. Nyan ureueng nyan agama Islam mandum. Ha, nabi-nabi awai nyan agama Islam mandum. Ha, agama Kristen, Kristen hana agama. Ha, Kristen hana, bukan agama Kristen. Hindu kon agama. Sabab nabi-nabi nyoe nyang geuutus lé Allah nyan di ateueh agama Islam mandum. Agama nyang geupeutrôn dari langèt, agama Islam mandum. Kristen nyan kon agama. Nanti nan Kristen kon agama Kristen, nanti agama Nabi Musa apa? Isa. Nabi Isa. Agama Islam jih. Ha, teuma agama Nabi, bukon, Islam Nabi Muhammad nyoe untuk peusempurna, peulengkap. Peulengkap agama-agama awai tadi. Ya, tinggai syariat-syariat watèe bukon Nabi awai hana lé, habéh mensoh banmandum kitab. Ha, geupeutrôn ngon Quran bak Muhammad. Nyan na takamoe sewa nyan. Habéh mensoh kitab sekalian. Jadi kitab-kitab laén hana pakai lé watèe ka peutrôn Al-Quran. Habéh mensoh bandum kitab, wahé sahabat, óh geupeutrôn ngon Quran bak Muhammad. Nah. Cewa, cewa. Atau jameun. Iu belum. Ya, summa tasyi'uhum malaikatu sama'id dunya ila tsaniyati kadzalika ila sabi'ati. Tsumma yaqulu Jibrilun alaihi salam bi iskani samawati, irji'u, farji'u malaikatu, farji'u malaikatu kulli sama'in ila mawadhi'ihim wa yarfa'u sakanu Sidratil Muntaha, fi Sidratil Muntaha. Fayarfa'u sakanu Sidratil Muntaha aswatihim bit tasbihi wa taqdisi. Fatasma'u Jannatul Ma'wa, summa Jannatu Na'im, summa Jannatu Adnan, wa Firdausun, wal Firdausu. Wa yasma'u arsyur Rahmani, fayarfa'ul arsya sautahu bit tasbihi wa tahlili wa sana'i ala rabbil alamin syukran lima u'tiya hadhil ummatu. Fayaqulu azza wa jalla, "Ya Aisyah, sadaqta. Wa li ummatihi sallallahu alaihi wasallam indi minal karamati ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatarun ala qalbin bashar." Artinya, kemudian maka menghantarkan segala malaikat yang datang daripada dunia itu oleh segala malaikat yang didiami di langit. Kemudian maka menghantarkan segala malaikat yang datang daripada dunia itu oleh segala malaikat yang diam di langit dunia itu hingga kepada langit yang kedua. Demikian lagi segala malaikat isi tiap-tiap langit itu menghantarkan akan mereka itu hingga sampai kepada langit yang ketujuh. Ha, jadi ban geuék malaikat Sidratul Muntaha nyan dari bumoe u lapéh langét phon. Ha, sehingga watée geuliwat lapéh langét phon, geuék lapéh langét keudua, malaikat lapéh langét nyan, ha, jak antat nyan malaikat nyang dari Sidratul Muntaha nyan. Ha, watée toh bak lapéh langét keudua keudeh, malaikat nyang bak lapéh langét keudua nyan, ha, peungon lom malaikat nyan. Ha, jadi bukon meunan-meunan ju hingga toh langét keutujôh. Jadi malaikat bak lapéh langét phon peungon malaikat-malaikat nyang Sidratul Muntaha hingga toh langét keudua. Toh meunan meutamah ngon malaikat lapéh langét keudua lom. Ha, nyan toh bak lapéh langét keulhèe, malaikat nyan lom antat hingga toh bak lapéh langét keutujôh. Ha, nyan jak peungon bukon malaikat Sidratul Muntaha nyan. Jak antat. Kemudian maka berkata Jibril alaihissalam, "Hai segala malaikat yang di dalam tujuh petala langit, kembali kamu kepada segala tempat kamu." Ha, watée toh bak lapéh langét keutujôh, peurintah Jibril, "Hai malaikat-malaikat nyang dari tujuh lapéh langét, beudôh gata woe bak teumpat droe maséng-maséng." Maka pulang segala malaikat yang diam pada tiap-tiap langit kepada tempat mereka itu. Ya, beudôh malaikat nyan ka woe. Dan mengangkat oleh segala malaikat yang di dalam Sidratul Muntaha itu akan suara mereka itu dengan mengucap tasbih dan taqdis. Ya, subhanallah, subhanallah. Ya, subuhun qudus, subuhun qudus. Maka mendengar oleh syurga yang bernama Jannatul Ma'wa akan suara mereka itu. Toh tu malaikat nyan bak peukon, bak syurga Jannatul Ma'wa. Kemudian maka mendengar oleh syurga yang bernama Jannatun Naim akan suara mereka itu. Kemudian maka mendengar oleh syurga yang bernama Jannatul Adnan dan syurga yang bernama Jannatul Firdaus, dan mendengar oleh Arasy Rahman akan suara mereka itu. Maka mengangkat oleh Arasy Rahman akan suaranya dengan mengucap tasbih dan tahlil dan memuji ia atas Tuhan Rabbul Alamin. Karena syukur ia bagi barang yang diberikan oleh Allah Taala akan segala umat ini. Ha, jadi malaikat nyan teunang banmandum geupeugah ngon sabab geupeuamphon desya umat Muhammad. Ha, banmandum ucap tasbih, ucap tahmid, ucap tahlil. Dan memuji ia atas Tuhan Rabbil Alamin karena syukur ia bagi barang yang diberikan oleh Allah Taala akan segala umat ini. Maka firman Allah Azza wa Jalla bagi Arasy itu, "Hai Arasy-Ku, telah benarlah engkau. Dan adalah bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pada-Ku beberapa karamah, yakni kemuliaan yang tiada pernah dilihat akan dia oleh mata, dan tiada pernah didengar akan dia oleh telinga, dan tiada pernah dicita-cita atas hati." Dan lagi kata Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu, "Wa qila inna Jibril alaihissalam idza anzala minas sama'i lailatal qadri la yad'u ahadan minan nasi illa sallama alaihi wa safahahu, wa alamatu dzalika iqsyi'raru jildihi wa tarfiqu qalbihi, fatarma'u ainahu." Artinya, dan kata setengah, bahwasanya Jibril alaihissalam apabila turun ia daripada langit ke dalam dunia pada malam Lailatul Qadar itu, maka tiada meninggalkan ia akan seorang daripada manusia, melainkan memberi salam ia akan atasnya. Ya. Jadi, bukon malaikat Jibril. Ya. Ha, Malaikat Jibril apabila geutrôn keunoe bumoe keunoe, meurumpok ngon sidroe hamba-hamba Allah keunoe, teuteup mantong nyang meurumpok, nyan geubri taleuem keunoe. Geubri taleuem. Dan berjabat tangan akan ia, lheueh geubri taleuem geumat jaroe lom. Adalah alamat yang demikian itu gemetar segala kulit tubuhnya, dan lembut hatinya, dan terbit air matanya. Nyan tanda ka geutalam bu Jibril. Peukheun badan peukheun meugeumpa, nyan peukheun até leumoh, nyan ie mata ru. Hai watée geutawa ie mata, kan leumoh até. Ya, nyan tanda ka geutalam bu Jibril. Bermula setengah alamat Lailatul Qadar itu adalah di dalam malam itu tiada panas dan tiada sejuk. Ya, nyan tanda malam Qadar. Malam nyan teuuem that hana, leupie that hana, teudang-teudang saja. Dan setengah daripada alamatnya itu adalah pada waktu pagi-pagi itu matahari tiada baginya cahaya. Watée beungoh uroe aduk hana, tapi mata uroe hana cahaya. Beungoh aduk. Dan setengah daripadanya alamatnya itu tiada didengar di dalam malamnya itu akan suara anjing. Ya, até mudoh-mudoh nyan ataupun até peukheun mau-mau nyan, meuklik, nyan hana ya malam nyan. Hai tu ni, kita-kita ni tu. Até-até jalanan kone. Kalau ibu, you know. Hana peulawa até lé. Hana demi ureueng lé, ya. Adapun yang lazim dengan membatalkan puasa itu, nyang ka habéh, ka habéh masalah malam Qadar. Adapun yang melazimkan dengan membatalkan puasa itu, maka itu empat perkara. Pertama, qadha. Apabila tanyoe ka batal puasa, nyang phon-phon that wajéb qadha puasa nyan. Maka wajéb qadha itu atas tiap-tiap orang yang Islam, yang akil baligh, yang membatalkan puasa pada bulan Ramadan. Sama ada dengan udhur atau tiada udhur. Udhur sakét tu, nyoe bak inong peukheun haid, ataupun nifas. Dan wajib qadha itu atas perempuan yang haid dan perempuan yang nifas. Dan demikian lagi wajib qadha puasa Ramadan itu atas orang yang murtad jika ia kembali kepada Islam. Meusti dalam murtad nyan, lam buleuen puasa, murtad nyan meusti na, ataupun pok Ramadan nyan murtad, dalam murtad. Ka geujak tanyong-tanyong awak nyan, beukeun ka dikeue-dikeue lagèe awak nyan. Nyan ka, beukeun oleh nyan ka geupeucahada dua, ka tamong Islam dua. Nyan puasa nyan wajéb qadha mandum. Jadi itu meunyoe ureueng ka meninggai bulan puasa nyan, puasa nyan kewajiban, jadi kata saudara atau keluarga. Meunyoe ka habéh umu, hana payah qadha. Habéh umu ka qadha batal. Hana payah cit. Hai gobnyan ka habéh umu pun, cit hana wajéb batal ju. Nyang likot nyan meunyoe hana geubatal nyan. Jih. Jih, jih boh fidyah, dua. Boh fidyah. Ham nyoe ié kaba, isi kaba awak nyoe ni tu, ada pembu ngon ni. Dia tinggai puasa di lam puasa di 10, tinggai nyan ka habéh umu, bak teupok 17 habéh umu. Ha, puasa dia tinggai 10 uroe. Ha, nyan jih beudôh ngon di 10 uroe, kaba itu uroe teupo jih. Ha, beudôh aneuk di kaba tu uroe teupo jih. Nek pendapat jih meunan. Itu pahala itu. Oh, itu nyang puasa ya. Itu. Itu. Tapi meunyoe seumayang, ada kan? Jih cit. Jih cit. Pun jak kata atau saja dengan anak entah. Kemudian nanti atau tak atau ada dengan maya. Tak kata atau unci lah, atau hampir kata. Nyoe ék jih, ti na pendapat meunan cit jih. Mana tanyoe leubeh mudah nak taboh kifarat aju. Boh fidyah aju. Bak nyan peundapat ulama cit. Yang murtad dengan dia, dengan yang sahih. Yang murtad sahih lagèe ka taipék pun namanya. Nyan peugah aju wajib murtad, wajib puasa. Karena murtad nyan dulu tanpa sengaja, gimana? Kalau murtad pernah dengan perkataan, hana mesti dengan taipék pun namanya, kan? Nyoe murtad hana tanpa sengaja nyan, tahu meunyoe na seumayang, nanti seumayang ka Islam namanya. Bak ta kamu cat dua masalah seumayang. Kan, nyan nyang murtad lagèe nyan pun apa ya wajib nyan geumeusacaru ataupun meucat secara zahir ataupun ngon seumayang pun ka kubul aman. Memadai ngon seumayang. Memadai ngon seumayang. Hana wajib meucat lah. Nyang keu nyan watèe seumayang, seumayang nyan hana teuh nyan. Tok watèe asyhadu an la ilaha illallah ni. Tasyahud na watèe nyan na kan rukun dalam seumayang na, kon khusus untuk tamong lam Islam. Hana meusti. Hana meusti. Mengucap nyan bukan, ngon diri mengucap nyan ka tamong Islam. Ngon diri mengucap, oh, ka tamong Islam. Berarti hana khusus, hana khusus, mengucap ni hana. Hana payah niet nyoe mengucap tamong Islam. Berarti dengan diri mengucap, ha, nyan dia ka Islam. Hana payah niet. Jadi lagèe artinya deungon bak lheueh geutamong Kristen, ureueng ka geutamong Islam, ureueng geutamong lé Kristen, tiga tapi nyan kiban. Jeuet untuk keuneulheueh pun ka geutamong lam Islam. Jeuet ka bolak-balik dah lah. Dah tah lom. Hai, meunyoe keu jeuet, jeuet. Cuma teuh. Tah lom. Teuh, hana kata keudi meuti 20 uroe belum pulang balik. Teuh. Jeuet. Cuma teuh meunoe. Nyan balek nyan peue na troh bak até. Meunyoe awak nyan ngon dae ju kheun péng ju keu. Péng. Kon dak balek geuteubiet, Allah bakal apa ka geutamong di lom. Allah geuteubiet di lom. Nah, nyan keu nyan nyan péng ukeue. Sedangkan peue keu meunyoe cara lahé ka teuh Islam. Hana meucap. Kon lebat na saboh pendapat, tadeungoe-deungoe nyoe ka geuteubiet, hana tamong lé. Tapi jeuet. Hai nyoe bukon tobat nyan dalam tu'oe nyan jeuet tobat bukon padum 70 kali. Hai nyoe bukon tamong Islam nyan tobat, tobat desya kafé, desya paling akhé desya kafé. Nyoe meuti bukon inoe ka geutamong Islam. Cit lillahi ta'ala toh bati nyan tak ka murtad lom. Geutamong Islam lom. Jeuet lom. Nyoe meuti teugeudi beutôi-beutôi gobnyan, meuti bak até gobnyan, nyan jeuet. Nyoe cara lahé jeuet. Mata até gobnyan nyan, nyan utang droe nyan. Utang droe peue bukon ata. Meunyoe cara makna jih bak Islam lahé cara lahé, gobnyan meunyoe meunan ucap dua kalimat syahadat, ha, nyan hanjeuet cok lé hareuta gobnyan. Ha, nyan dan hanjeuet poh lé gobnyan. Ha, meunyoe ureueng nyang murtad kon ikot takue. Tapi meunyoe ka meucap, hanjeuet koh lé. Walaupun até di bukon kumurtad lom. Hana. Hana. Syar'i undang. Ha, qatlun nafsi, membunuh jiwa, ada kala jiwa droe ataupun poh jiwa gob. Syar'i. Banyak dah kheun murtad, kafé dia namanya. Tak, hai peuneugah nyan, tak, ni peuneugah beutôi, ni peuneugah beutôi. Dicari. Kecuali tak gobnyan teuka poh droe, geuitikeuet nyoe bukon haleue poh droe. Teupeugah hareuem, haleue poh gantung nyoe droe lé keu meunan. Ya, nyan ka pahaleue hareuem. Aideh murtad nyan kon gara-gara poh droe nyan. Putus asa daripada rahmat Allah kan adalah saboh binasa iman, binasa iman bukan murtad. Hai meunoe bukon nyan teuh kiban takheun, kiban takheun meunyoe seucara lahé nyan, putôh ata nyan, nyan hana tahuköm. Putôh ata nyan bukon kon sifeuet até gobnyan na. Ya. Hana tanda, keucuali na tanda nyang lahé. Meunyoe tanda lahé, peue kheun khilaf cit teuntang masalah nyan. Teuntang huköm ureueng-ureueng nyang putôh ata nyan jeuet kafé. Jadi meunyoe ka mu'tad nyan ka bateue puasa nama. Nyan ureuëng nyang murtad, seulama gobnyan murtad, dalam murtad nyan, nyan puasa wajéb qada óh tamong Islam deungon. Nyoe hana tamong Islam, cit hana wajéb puasa. Nyan hana tamong syarat nama. Ka jeuet mé aju. Ka wajéb, ka. Dandong lah tapeugah ni, lôn peubuet lagée lôn peubuet. Ha, ka wajéb aju. Didondong lé, lagée aneuk miet. Dan demikian lagi, tiada wajib qada atas orang yang kafir jika ia masuk Islam. Ureuëng kafé tamong Islam umu 60 thon. Ha, nyan meunan tamong Islam, ha, puasa, seumayang ka lheueh-lheueh nyan hana payah qada. Ha, ka ateueh putéh ju nyan. Absen pertama. Dan demikian lagi, tiada wajib qada atas kanak-kanak jika ia baligh. Ha, aneuk miet dalam hai miet, ha, nyan hana wajéb puasa. Ha, balek aneuk miet nyan berarti umu 15 thon. Umu barôh 15, nyan hana wajéb qada puasa. Bak gohlom wajéb. Dan orang gila jika sembuh daripada gilanya. Pungo gobnyan berarti bukon hingga ayeuk di. Watée umu 60 thon baru puléh pungo. Ha, nyan dalam watée pungo nyan hana wajéb seumayang, hana wajéb puasa. Ha, meukayi ureuëng pungo. Ayi ureuëng pungo. Ha, hana wajéb puasa, apa yunu? Hana ayi? Hana kitab hukôm, ya. Nyoe keudi lahé lam keuadaan goh balek pungo, nyan teusawa aju. Mé tak nyoe kon khek that nyoe tak. Jeuet ka ayeuk keuluwarga dah keu. Padahai nyan ka nyan nyang ateueh syeuruga. Tapi beutôi-beutôi pungo, bèk pungo-pungo droe. Dan kedua, kafarat. Ha, ya. Jadi, nyang wajéb nyang keudua ateueh puasa nyoe, nyang keudua kifarat. Maka wajib memberi kafarat atas orang yang batalkan puasanya pada bulan Ramadan itu dengan sebab jimak di dalam siang hari pada bulan Ramadan. Ha, pada siang hari daripada bulan Ramadan. Ha, ureuëng-ureuëng nyang lé gobnyan bak uroe Ramadan, oh geujimak ureuëng inong. Ha, nyan di sampéng wajéb qada, keunong kifarat, denda. Ha. Kifarat itu yaitu memerdekakan seorang hamba. Memerdeka lamiet lé. Ha, maka jika tiada kuasa memerdekakan seorang hamba itu, maka hendaklah ia puasa 2 bulan, 2 bulan berturut-turut. Ha, meunyoe peukheun meunyoe lamiet hana, ha, nyan puasa 2 buleuen berturut-turut 60 uroe. Maka jika tiada ia kuasa puasa, maka hendaklah ia memberi makan 60 orang miskin dengan 60 mud. Tiap-tiap satu orang miskin 1 mud makanan yang memadai akan fitrah. Ha, meunyoe puasa 60 uroe pih han tanggôp, nyan jok makanan keu 60 droe ureuëng miskin. Ha, tiep-tiep ureuëng fakir miskin nyan 1 mud. 1 mud nyan teulatée. Ha, teulatée. Kan nyan dia pilih tu, walaupun uji coba mandum. Ha. Coba ataupun dipilih salah satu. Ataupun Peukheun harus datang lé. Meunyoe lamiet cit hana, ya, kan? Meunyoe lamiet cit hana lé. Meunyoe puasa, peukheun meu-30 uroe, gohlom 30 uroe ka baca. Ha, sabab jih peukheun 7 uroe mantong tinggai. Ha, nyan payah ulang dak phon. Nyang keunyan pun ya, harus puasa lé. Hana payah. Ha, jeuet piléh dalam saboh. Tacok arah keuneuk lheueh jeuet teubat, peukheun cit hana mungken. Puasa 60, 30 uroe nak ka baca. Hai nyoe ureuëng galak puasa jeuet. Nanti kon mesti bèk ni. Ni cara adat keu 60 uroe nyan geuhon lom tupa teuh. Taci-ci tu 55 uroe ka baca lah. Ulang lam. Meunyoe ureueng mutaqin, ureueng nyang tawakal nyan, nyan geupatai lé. Si umpatai-umpatai tabi nyan. Tapi biasanya meunyoe ibarat dengan dam kan harus takerjakan lagèe tu, kecuali mungkin atau namanya. Ha, nyoe dan nyan kira tatu-tatu. Ha, bunoe konten nyoe ka dua, lhèe. Hana meusti beutacok malèe. Nah, nyoe kitab Jawa na jih, ya. Ha, hana, bukan, ha, hana kaedah lagèe nyan. Kitab Jawa nyoe terjemah kitab Arab. Ya, meunyoe kitab Jawa tu keuneuk atau. Ha, nyoe ka bukon, dan keusatu, keudua lah mah. Kecuali teuk na geupeugah meusti bukon wajéb uji ni. Na geujeulaih lom meusti teuk nyoe wajéb man lhèe-lhèe nyan payah mita lé. Ha, payah uji cuba lé. Nyoe hana peugah na kifarat, ha, na lhèe. Dan jika kuasa meunan. Dan satu mud itu, yaitu seperempat gantang fitrah. Ha, satu gantang fitrah nyang keuh peuet aré, dua aré. Ha, seperempat gantang, ha, tilatée. Dan ketiga, imsak. Maka wajib imsak atas orang yang batalkan puasa Ramadan dengan tiada uzur itu. Imsak itu yakni menahan diri daripada makan dan minum dan jimak pada siang hari, ha, yang dibatalkannya akan puasanya. Ha, nyang keulhèe wajéb bak ureueng peukheun, lazem di ateueh ureueng nyang puasa nyoe, meunyoe lé gobnyan ka bateue puasa bunoe, nyan wajéb imsak, wajéb theun cit droe, wajéb puasa cit. Ha, meusti puasa ka bateue ngon sireueng. Ha, ka peukheun ka teubuka puasa. Ha, nyan óh lheueh buka nyan payah theun lom hingga iyup teuineuk teupot lé. Ha, kon watèe ban ka buka puasa nyan, peugét ujiek macam-macam, peukheun kaba mandum di tu. Ha, nyan ka na desya haram. Dan tiada wajib imsak atas perempuan jika ia suci daripada haid itu pada siang hari Ramadan. Ureueng inong nyang haid. Ureueng inong nyang haid kadang poh-poh 11 ka suci, ka gleh dari haid. Nyan hana wajéb lé ureueng inong nyan geuimsak. Ha, sabab ureueng inong nyang haid nyang mén, ha, nyan hana wajéb theun droe nyan. Jeuet poding-poding laju, ha, kadang haid nyan. Ha, meunyoe meusti tanyoe meusti hana dapatan ureueng agam, ha, nyan payah theun droe. Tanyoe kon, keucuali ureueng sakét tu. Ha, nyoe ureueng sehat, meusti hana dapatan ureueng nyan. Nyan tanyoe payah theun droe cit, hanjeuet cit. Bèk teuk nyoe jak u dapu teuk, kalon ureueng hana pajoh kueh jeuet ie, hanjeuet. Haram cit. Ha, jadi wajéb theun droe ureueng inong. Ureueng inong watèe ureueng inong lam keuadaan mén, nyan hana wajéb theun droe. Ha, mubuet ju. Ha, lagèe nyan droe ju. Ha, sehingga an sampai meusti putôh mén poh 11 uroe ataupun poh 12. Ha, nyan ka manoe, teuka manoe ka suci. Nyan hana wajéb cit, bukon theun droe. Ha, oh nyan, hingga teupot dia, ban teungoh nyan hana jadi. Jadi nan kayèe mau inong. Ha, jadi nan hana cukôp-cukôp, cukôp-cukôp bah ureueng inong, bih hanjeuet teubiet, hanjeuet nyoe, hanjeuet dih, tayang that kamoe inong, kamoe inong. Lagèe macam nyan ureueng inong. Jeuet dua-dua lintu. Teungku. Nyoe kamoe peukheun, nyoe aneuk kamoe. Teuma nyoe watèe puasa nyan, lôn tu'oh nyang puasa. Kadang-kadang peukheun hana puasa meutu'oh, peukheun dang teubi tée tinyek. Teuma 15 uroe puasa, 15 uroe tapo jeuet meukaza kamoe ni. Gak lé meunoe watèe hamé jameun na bagi dua. Watèe hamé jameun, tong kandông 15 uroe, nyan kandông 15 uroe kiban. Ha, na ralo dah. Ha, di hana. Hana bawa gah, hana kata orang. Kan bagi jeuet dua-dua si yakin dah dengan agi apa-apa. Mengkata kan kata apa jeuet. Gimana kan, ha, kata lôn kata 15, nyan kata 15. Dapat kamoe aneuk dua-dua. Abang gua nyan tekim. Jadi kan, aneuk pah kata tekim. Kan cit yakin tu ada orang tak tanya, gua-gua nyan sibit cit kata nyoe ban. Untuk ni yang kejap cit ni kusu kata nyoe. Kon tanya nanti tak buat cit tanya bit-bit. Enggak tanya tu watèe hamé jameun kiban peue na kantong-kantong hamé. Unyah na lagu. Dan demikian lagi, tiada wajib ia atas orang yang musafir jika ia datang ke negeri yang lain, jika ia datang ke negeri yang lain, padahal tiada puasa. Ya, meunan cit lom keu ureueng nyang musafir. Musafir, geujak musafir cara jih teuk peukheun teungoh lom iteubiet fajar. Ya, poh 4 jak musafir, jak meulaboh keudeh. Ha, toh meulaboh keudeh, ya, peukheun toh keudeh awan di. Ukuran poh 4 ka toh keudeh. Ya, adapun lheueh uroe toh keudeh. Ya, watèe geujak, hana puasa, nyan toh keudeh, nyan hana tuna, hana wajéb cit imsak. Ya. Hana wajéb imsak. Ha, tiada wajib atas orang yang musafir jika ia datang ke negeri yang lain, padahal tiada puasa. Dan afdal bagi orang yang musafir di dalam safirnya itu, ia puasa bulan Ramadan, jika ia kuat atas puasa. Ureueng musafir nyan meunyoe teuga ék puasa, payah puasa cit. Tapi wajéb hana. Maka jika ia dhaif, tiada kuasa puasa, maka berbuka itu afdal. Ha, meunyoe hana tanggong puasa, leubeh gèt geubuka. Dan keempat, fidyah. Ha, keempat, wajéb di ateueh, lazim di ateueh ureueng puasa nyoe, ha, yaitu keunong fidyah. Maka wajéb fidyah itu atas perempuan yang bunting dan atas perempuan yang menyusu kanak-kanak, jika ia berbuka takut keduanya itu akan anaknya, yaitu tiap-tiap hari 1 mud yang memadai akan fitrah, diberikan kepada satu fakir ataupun miskin. Ya, nyang keupeuet, lazem ngon sabab buka puasa nyoe keunong fidyah, yaitu bagi ureueng inong. Ureueng inong nyang peupiep tèk aneuk, ataupun bagi ureueng inong nyang hamil. Ha, meunyoe lé ureueng inong nyan lé gobnyan geubuka puasa nyan geutakot keu aneuk. Ha, makna jih geutakot sakét aneuk. Ha, meunyoe meusti geupuasa teuk, geutakot hana iték keu aneuk teuk, gah aneuk. Ha, meunyoe ureueng inong hamil, meunyoe meusti geudi puasa teuk, geutakot han seuhat aneuk. Ha, nyan meunyoe lagèe nyan geutakot, ha, nyan ureueng inong nyan teungoh ba habéh peukheun puasa, ha, puasa wajéb qadha, ha, nyan keunong fidyah lom. Ha, dalam turoe nyan tilèe-tilèe, peukheun taboh mot, tilèe-tilèe. Dan wajib pula qadhanya. Dan orang yang sangat tua, jika ia tiada kuasa puasa, maka hendaklah memberi pada tiap-tiap satu hari 1 mud makanan yang memadai fitrah, diberikan kepada orang yang miskin. Nah, nyang keudua, ureuëng nyoe ureuëng kaba that tuha. Kaba that tuha hana mungken puasa lé nyoe bak adat. Nah, meunyoe meuti ukuran tu bukon geulakée bu nyang tajok geumo lagée namiet. Nah, ureuëng ka pulang beukeuh, ha? Ha, nyan ka keuh bukon ban teupot ilu uroe boh bidéh laju. Hana meucéh paih babeh batée. Nyoe cara adat taeu cit hana mungken ngat kada lé. Ya. Idiot, idiot. Hana tamong kampung. Wajéb puasa. Ma tu, hai idiot nyan tu na leubeh kureueng. Nyoe ka bak-bak that nyan tang. Han tika kureueng akai nyan hana lé. Boh pilihan mantong jih tu. Ataupun keuban keu, ha, hana peunoh akai lom ni. Cit hana wajéb. Akai hana sempurna akai. Ha, meunyoe pada tayue cit nyoe bak kamoe jameun titu, na titu. Nyoe patai jih. Itu patai. Titu meninggai apa dalam tsunami? Tsunami. Tsunami. Teumayang yakin mah nyan, teumayang nyan kau gak lu tiga até kheun amin, tu amin 30 go. Hanya kheun tiga. Amin. Tapeubuet jih, dari ke aleh 30 go ke. Aleh, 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 aleh. Ibu oleh babi, tapi malai je, anggap menang nopo no. Hanya tak kira cara, bukan cara lahir nan atau suara aju. Hak ureueng nyan. Tapi bak teumayang hana tuwoe. Hana tuwoe teumayang. Jumat leupah awai je. Ha, mau teuka dupeue jak peuka nyang ka jih. Ka hék bacut. Ha, hék bacut. Itu. Doa teumayang, ha, nyet peunoh sapeue, peue, peunoh. Ka alhamdulillah, ka keunoe, alah, alah. Ha, ijek aja, ijek aja. Yang penting ijek aja. Nyang mangat jih keu iplueng nyoe. Nyoe jih lagèe jurus mabuk meunan. Cit meunan jih han jidong, api-api. Tapi ho ba. Ya, ka rayeuk jih noe peugah lôn tuha. Ham teuh, iwateuh mu tanyoe. Nyoe mu, meunyoe inoe teukitai meupleh mong na, nyoe inoe. Nyoe inoe ka tuha jih. Mata topi hana tuwoe-tuwoe, topi haji tapi jak pinggang. Nah, keu teumayang tapi jih tu, teumayang, keu teumayang tau jih. Nanti tanyoe jih, yue cit, nyoe keu ti bukon idiot bunoe. Bebe jeuet, meunyoe jeuet sempurna, tak pinta sempurna. Ha, idiot. Lagi aneuk. Jadi, ureueng idiot nyan ka tamah-tamah upah. Nyan tu uluan ko meunan upah. Nyan peue salah jih? Pat nyan na jih. Kon na yai peue wajah 1000 buah taba-taba wajah jih nyan, ka wajah meunan nyan. Keu inong keu agam ka kumpah. Oh, ulèe bulat-bulat. Taba ni. Ha? Taba mandum. Lagèe taboh cetak. Ha? Ha, inong agam taba mandum, ha. Peue takalon luwa nanggroe, peue takalon pulo Jawa, taba mandum rupa. Nyoe dia tak keu nyan cit nah, hana wajéb cit. Nyang penting keu leubeh kureueng cit. Na nyang bak tu, na nyang hana bak. Ladôm itu peue mandum. Tapi lalè rau na. Dia na Ibrahim Tempe. Aju dia ho kau nasi tu. Hana mengoli. Aju tak semana hi tu mandum. Tambah wajah. Ya, ka jeuet na lé. Atau pesan lé. Nyoe teumalam tok dapeuet nyang ka. Ka, ka buet. Syaban. Di dua go buet tu lagi. Insya Allah. Tabeuet ganti malam ngon tebu. Tapi kawat teubun di malam. Di malam méh teugotok nyan na buet mandua. Nyan malam méh keudua, tapi tanyoe di malam lé cok payah éh lé. Nyan tanyoe améh ukeue lam. Untuk améh ukeue nyan tiga buet. Paih habéh bab nyoe, bab patai-patai, ya. والله أعلم بالصواب. صلى الله.